Lagi. Mana kucing ni gogoh? Lah. Apa? Kucing ni gogoh. Oh, Keji ko lo bang jarimu. Kepat. Keji lo. Eh, benih becung. Coba keji ke jarimu coba. Gapit ko lo bang. Gapit kap. Aku mak Coba kakan lo. togo. Coba kepat cukup lo. Kan keji yo. Nah, cocok kan? Nah. Heeh. Ayo. Ah? Ayo, dah. Ya kak. Wow, ni sangat tanggung. Oh. Wah. Cakap ni ko. Oh, jigo pa yan ni Han. Mau ke? Allah.